Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Anis. Toi añí aijja ekkán hotá hoibolla aiccí de, yián hotá óilde current issue loi ehón ziyán añáráttu bortoman ehónor hálotor mazé ze musibottún soler añárar uore, Rohingyar uore hás gorí. Uún óilde soler de, yián to ek háfta diyar. Te soler de mane ende hotá hoilde, iín hodún comment loiyóre, hodún comment ziín añárar Facebook or mazé viral ói giyé agagura. Toi hás gorí e decór manúic loi ziín soler ehón iín olla buliyóre. Te ar hodún jinis, prevention hoiyóre ar hodún jinis asé, prevention is better than cure. Mane hono ekkán jinis dabai há no fore ba hono kessú gorá no fore, bon goille nize baze gom ói zagói. Mane hono ekkán jinis, prevention is better than cure, hotá ekkán asé. Toi añáráttu ziyán issue asé, ehón issue soler yián óilde añárar fura Malaysiar mazé zedún Rohingya asé, inor uore, beggúnor uore. Toi hotá óilde ehón Rohingyar uore kiyólla soler hoilé, añára nize baze Rohingya zará así, itará hodún jinis añára hotá mani no fari, añára thári de, hás gorí beelómi manúic zeto añárar koumor bútore zeto beelómi manúic beci, cótkara 95 zon, mane beelómi manúic. Cótkara 95 zon, tokriban aró beci, 97 zon dóro na, cótor mazé 100 manúic zodi táke de óile héçe bútore 95 zon óite 97 zon hon añárar eçe ocikkíto manúic, mane elóm nai de endilla manúic. Te zeéñtte añára Malaysia aiccí, hotá gún gom gorí fúinno no, onoráre añára gom hotá, beggún hono elóm wala endilla no, ar beggúnottu hono idea beggún táke endilla no. Te añára zeto Malaysia mazé táki, añárattú hotá iín beci zoruri, fúnon beci zoruri. Añára hono news media ttu hoiddé no. Nize baze hodún, nizettu hodún responsibility asé añárattú, añára zani, fúni, añárattú bout dilla community ókkoler, añárattú uçá boc gorá fore, hotábattá hoó fore, communicate gorá fore. Te añára hodún endilla jinis zanile añárar community r mazé añárattú zana deón foroz. Toi yiáno añí foóru óite báfedde, mane giya goríbolla hodún time no fair, yián olla buli añára gorí no fari, añára ham gorí hísabe. Toi yián hotá zoruri honnán no hoilé, hás gorí beelómi manúic zará asó, añárar koumor bútore, Rohingyar bútore zará beelómi manúic asé, tará meherbani gorí, meherbani gorí onoráre abar hoó zar, meherbani gorí onorá Facebook ot ók, WhatsApp ot ók, Imo ot ók, hono video, marar video, honikkáre hone maijjé, hone keén goijjé iín, tar baade óilde, hone haré bañdí aijjé, hone haré zulum goijjé, endilla hodún jinis video ziín furan, fisé giyé de endilla video, lekin ehóno soler de endilla video zodi honikká zodi Facebook ot dhailló de óile ba goró de óile, meherbani gorí onorá no goijjó ni, bon gorí felon onorá. Onoráttu zana foribó, zeto onorá Malaysia somazor mazé tákon, onoráttu beci zanan foroz ói giyé. Kiyólla, añárar dhikká zará manúic asé, añárar dhikká, añárattu aró high level manúic, zará high educated manúic asé, ere Malaysiar mazé añárattu aró beci fonna foijjé de manúic asé. Añára tura gorí fonna foijjé de, añára beci crisis beggúne hoi fare, añára beci crisis de, etolla buli aró manúic edún beelómi manúic de. Toi yián añárattu buza foribó de, Malaysiar somazor mazé añára zeto táki, e koum inor loi añára ki gorí no faijjum, dár dórai no faijjum, kiyólla añára ere mozlum, zetalla añára hodún mozlum. Añárattu mozlumor dhikká gorí táa foribó ere. Endilla no ze añára beggún fai, decor mazé gorí no fari, ere goijjum, endilla no. Añára gorí no fari, kiyólla gorí no fari, añára hókumotor zoriya gorí no fari. Ba héçiyar decóitta maincólla buli gorí no fari, héçiyar ziín authority asé, inolla buli gorí no fari, fonna fori no fari, hás gorí óilde main óilde fonna, añára zete fonna bon gorí diye Bormar mazé, héttu óite añárar duniyar mazé kessú nai. Duniyar mazé uggúa zati buli dóngco goitté cúdu ekkán jinis bon goró, yián óilde lekáfora bon gorí don. Fonna ziín elóm asé, elóm bon gorí don. Elóm bon gorí dile híba duniya añdár ói zagói, tarattú honikka lekí no fare, fori no fare. Iín óilde jinis, hodún jinis añárattu zindigi bór monot táke de jinis, zará elóm fori no fare, hítarar hotá hoiddé. Toi ar hodún video zará Facebook or mazé e decór manúic ók, Bangladecór manúic ók, ba onnanno decór zará manúic asé, tará bout dile Facebook or mazé tuler, Facebook iín. Onorá meherbani gorí e jinis unot share no goríban. Zará añárar Rohingya báiyain asó, Zará Malaysiar mazé tokriban 140,000, mane 1,40,000 bútore manúic Malaysiar mazé tokriban eddúr ene giya hísabe, estimated endilla hoódde riya. Toi e thaimor mazé quarantine hoóde thaimor mazé quarantine mane óilde añára decót, ze decór mazé así, sára cúdu e decót buli no, yián fura duniyair mazé ehón yián ekkán mohámari zibá biyaram hoór, mohámari óilde ehón zibá añárar aba biyaram hoódde riya, aba biyaram. Ibá loiyóre duniyair mazé beggúnottú tension. Hé zagar mazé onoráre, onoráttu jinis, arekkán jinis hotá hoiyum añí kinir baade, yián óilde saving or baade, tiañ saving goribar baade. Toi onorá zeddúrot asón, héddúrottu górottu baáre no neeliyon. Ehónor hálot gom no onorá. Onorá neelon de híyan neeli baade ki óibo onorá no zanon. Neelibar agottú báfa foribó, fikir gora foribó ekkána gorí, onoráttu ki gora foribó de híyan, ki óibo de híyan báfa foribó age. Kiyólla añáráttu e decór ekkán UNHCR card asé de, híyan ehón añárálla no háçe. Buçur goríyore dóri loi zagói de, buzá foribó, ehón hálot ibár mazé hókumote zetó mana goijjé, beggún hókumotor kanun, hókumotor kanun mana foribó. Dec yiánor mazé añára táki de, añáráre ítara zedún protect gorér, añáráre zedún protection der ítara, onoráttu ekkán báfa foribó, ze decór mazé añára protection no fai, kintu protection olla añára eçé aiccí, life risk hoiyóre, race and religion hoiyóre añára eçé aiccí no né, Malaysiar mazé añára duk fari hoiyóre aiccí no né, añáráttu dec yiánor hókumotor hókum mana foribó. Hókum no mani no faribá no, onoráttu mas, onoráttu mana foribó. Kiyólla mana foribó de, onorá dec yiánor mazé soli firi hái faron. Onoráre ham goríbar thaimor mazé ham gorí faribá hoiyóre giya goijjé. Ham gorí mani endilla ar honó ham gorí faribá hoiyóre order no de, tar baade ham gorí honó bitte fet solaibólla nizoré dur giya, añáráre giya diyé, ezin diyé. Toi yián honó sorkaror torfóttu no hotá, yián añárar community r mazé, añárar somajor mazé yián hotá hoilde, hotágan honnán hoilde, añára ze zagar mazé así, zeddúrot táki construction site ot ók, tar baade górot ók, kampong area ot ók, flat ot ók, kedai rumot ók, ze honó zagar mazé añára zeddúrot así, eddúror mazé añáráttu bóut górottu no neeliyóre añáráttu safe táka foribó. Safe kiyólla táka foribó de, tuñí basíle tuñí ar zonore basai faribá de, tuñí nize no basíle, tuñí zodi infected óile, tuñí ar zonottú biyaram loi aile, góror mazé tuñí yó de ar zonore far gorai di félai faribá. Far gorai di, farai zaiboi, tuñí hoi no faribá farai zaiboi, kintu óile beci microorganism, zibá giya hoór, bacteria hoór, zibá giya virus aiccé, coronavirus, ibá honíkke no deké. Malaysiar mazé basai faitto buli edún manúic no moitto. Duniyar mazé giya tokriban 3 million or uore manúic ehón, mane current zibá giya asé 3 million manúic ehón affected, beci óibo aró, tobe añí no sai report. Te ín ehón onorá no buzíban, ze zeddúrot buzón, onorá ze zeddúrot asón, eddúrot mazé bála tákibolla buli onoráttu górot táka foribó. Tar baade óile honíkka zodi bazar sázarot zaile onoráttu bazarottú ai baade górot gólibar age onoráttu hoó suó zin asé hín beggún giya gora foribó. Dúi fela foribó, baáre eri zagói, baáre eri zai baade górot gola foribó. Toi eçé main hotá ziyán yián óilde, iín to fora aiyér de na. Ehón issue ziyán soler yián, Zaforore galali gorón, ar zone ki tulle iínoré galali gorón, endilla hodún jinis loiyóre beci dhoóñr dhoóñr mamala ókkol ói zargói ehón, hókumotor átor mazé report giyé, 19gán report giyé, héçe bútottu sairgán, hítara ehón investigation gorér, buijjó né, sairgán. Te endilla jinis iín añára onoráre zeén bout bout group ókkol asé, community group zará asé, samajik group, kiyór farailla group asé, kiyór Malaysiar bútore group asé, endilla hodún group or mazé budur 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 mane honó ekkán jinis ottu faiyé budur budur ar uggwar mazé share gorí don. Endilla honó jinis onorá no goríban, ziyán loiyóre onorár loiyóre musibot aiyé. Video yián hontú aiccé, onoráre hámaka dóribo. Eçé Malaysiar mazé beggúnore honó giya no dibo, ezin no dibo. Beggúnore dóribo, zará héndilla giya goróni Facebook or mazé zibá cyber crime buli hoó, ibá ódde Facebook ot ziín añára estemal gorí, beggún ódde hókumotor átor mazé giya asé, authority tarattu asé, héndilla sai faribólla. Añára video iín public beggún, public gorí di añára eçé. Privacy asé de public, étolla buli añárar video ziín gorí, iín añára gom hoó na háraf hoó hámaka clarify goríbo, justify goríbo. Hone hondilla hotá hoór. Te e hálotor mazé añárattú báfa foredde, honíkka górottu no neeli, Ze zeddúrot asé, smartphone asé bóli ene buçur gorí ene message ekkán aiccé, ene buçur gorí Facebook ot sári dir, WhatsApp ot sári dir, endilla no. Age fikir gora foribó, video yián hoçiyar, hondilla nize faile nizor mobile ot tái zaibo. Ar ekzone zodi diye de óile íbare mana goriba de, endilla hono zodi video tákile no diba, no dibolla. Zetodin fán issue yián giya no óiye, etodin fán onora meherbani gorí zara zara endilla hodún ham goron, endilla jinis no goriyon. Facebook or modde cótkara 99 zone estemal gore Facebook. Añára zeddúr zani eddúr. Elóm zanok ba no zanok. Héddúr mo honíkkara tóile banai diya ba Facebook. Añára koumor bútore eri. Toi Facebook banai diya bade kiyólla Facebook or modde bout gom gom jinis aiyé, kiyó hóraf jinis, kiyó gom jinis. Gom jinis or ikká hotá hoi. Gom jinis mane yián o gom no de buçur gorí ene hóbor ekkán sai yián share goron, yián age buza foribó. Nize no buzile ar zonottú dhakottu hono zon tákile hífattu buza lowa foribó, fusár lowa foribó. Toi baade onora yián loire kessú gorí faribán, share no. Share goró, tar baade óilde ki hoó de ar zonore send goró, endilla jinis ín onora din, mane, hono ottu no goríban. Age báfa foribó, hono ekkán jinis asé de, ere hodún jinis beci dhoóñr dhoóñr mamala ói zargói ehón, onorattú báfa foribó. Yián ekká onora meherbani gorí, meherbani gorí onora e jinis ínottu basi tákon. Nize yó mosibotot no foron, ar zonottú mosibot no foron. Hókumot onoralla edún ham gorér, itarattu hospital asé, hospitalor modde edún manúic frontliner zara hoó, muúntu ham gorér. Hospitalor bútore to fice age muúntu ziín biyaram óibo hín muúmot zara hospitalor modde asé de, añára ei hospital clinicor modde ham gorí de, te endilla hodún jinis onoralla ham gorér. Onora endilla no de hókumot ene foicá sára no sole, no, foicá sára sole, government tax, mane public or tax loi sole de, tolla public okkol endilla gorom ói de. Añára edún modot gorír, añára tar baade de añára cúkuriya adai no gorí, tará endilla ekká gorér no fare de. Báfa foribó, frontliner hospital for añárattú cúkuriya adai gora foribó. Zara police okkol asé, zara block, road block or modde manúic ekzonottú ar ekzonor hañsé biyaram no goráibolla buli tará block diye de kiyólla manúic ek zagar manúic ar ek zagat zai no faribólla. Mane road block ziba asé hín ek zagattú ar ek zagat zai no faribólla, biyaram zagattú ziyánottu híyanot zodi biyaram táke oinno zagat ma biyaram no goráibo. Hétolla buli añárattú hítararé cúkuriya adai gora foribó, cúkuriya zana foribó. Tar baade óilde zara emergency, zara ambulance or modde ham gorér, ambulance ítaralla cúkuriya adai gora foribó. Zara rela, Malaysiar modde hókumotor under e zedún partner asé, zedún, ki hoó de, department asé, añárattú beggúnoré cúkuriya adai gora foribó. Kiyólla añáralla buli zedún mamala, e decór iyanottú ítara beci bák sinta óilde foreigner, zara bidecitta asé, ítaralla buli sinta beci aró, e decór iyanottú aró. E decór iyanottú to hono ekkán hotá hoile manibo, ítara to gari gura asé, honikka za hoile mottor buri guri giya guribo mane, ítara beci bák óilde fanna foijja manúic, ere elóm ola manúic, no? Añárar koumor bútore óilde elóm sára manúic beci. Etolla buli ere koum inolla buli ere beci sinta beggúnottú. Yíanolla buli ere onora video hodún ene buçur guri Facebook ot honikka galali no goijjón, meherbani gori honikkattú. Facebook asé buli to galali gora foribó endilla no. Bála hotá hoó tuñí. Bála hotá hoó, hono kessú no óile tuñí bála hotá hoó, no zanile kessú. Endilla jinis yían onottú báfa foribó age, ki hoó foribó de yían. No hoói no faille no goijjó, Facebook estemal goijjó. Cúdu ziín aiyé saiba de share no goríba. Share gora no forer. Tuáñttú, tuñí ar ekzonor uore musibot felaite, ekzone goijjé ya duniya agagura, Malaysia ma gura agagura ói giyé no na. Goijjé de no, yían ekkán issue boinné ehón, hosúri diya no forer. Te Selayang ekkán mamala, Selayang ma ziyán mamala óiye yían. Hono añára aijjó giya gorí no farir, añára hono ín loi expert no ínor uore, etolla añára ín loi no hoi hotá, añí ín loi no hoi. To ziyán añí zeddúr zani yían óilde, arekkán hotá main jinis ziyán asé yían óilde saving, money saving, ziba tiya saving or hotá hoór añára. Tiya saving or hotá ibá añárattú beci monot raká foribó añárattú ibá. Kiyólla hoilé, añára hár time or modde hono ekkán musibot óile, hospital or hono bimar óile, hospital, bimar óile hono hospital ot za fore, doctor, hospital, doctor biyaram óile, tar bade endilla uggwá musibot or modde onorattú ar ekzonor hañsé atthana foribar otto kiyólla aibó? Atthana mane óilde, honikkattú tiya udár lon, ar honikke modot no gorer, hítarare galali goron, añára modot no fair, añí tará ga faat táker, endilla no. Rizuk zalla asé, Allaye hítarare rizuk 6 mac age óite bandí raká hoó de rizuk, añí zeddúr zani, mane, añí yían sóiyi né naki no, añára alem ulama ókkole zanibo. 6 mac age óite uggwá insánor hána age óite endilla batuwara gorí raké, mane, toiyari ói táke. Te toiyari ói táke mane añárattú lorasora gora foribó endilla no, no gora foribó endilla no. Lorasora mane góror baáre zana foribó. Yián fikir gora foribó de, saving yián añárattú beci important. Saving, tiañr saving or hotá hoiddé. Añára zani cúdu macór baade tiañ faile 10-15 tikka card, 30 tikka card bori wrong number or mazé call gori gori añára tiañ furai beci, hás gori na. Wrong number. Iba hon be, har beri, házar ba hono no sai, number uggwá fai, boro gori call gori ene ar ekzonore ki hoó de, disturb gorat tákon, endilla no. Cúdu añárar koum buli no, bout dhoilla manúic asé, onno decór manúic asé, endilla gore de yián. Hás gori añárar inore kiyólla hoó de, añárar inore elóm sára manúic zetólla buli re, in beggún hoó de. Saving, aijja kiyólla saving or hotá asé yián óilde, UN e modot gorer beggúnore. Beggúnore gorer de no, ér bútore zara financially more vulnerable, UN e modot gorer de, ér bútore óilde beci vulnerable zara asé, ítarattú nai hét, ítarattú háibolla nai kessú, gór bára dibolla nai, gór bára no dile górottu neela di félaibo boss e. Endilla hodún jinis loiyóre hín UN e modot gorer de. Beggúne call goille ze beggúnore tiañ foicá dibo endilla no UN. UN ottu eddur, ki hoó de, héçam nai. Beggúnore modot goríbolla. Ene hoi fare de. Ítarare boro gori apply goille mottor ítara ki hoó, añárattú foicá nai hoó. Toi yiánor zoriya onorattú ekkán giya sebok loi, sebok óilde onorar zara foicá MCO baade, MCO r age zara saving no goró, ítarar ekkán sebok óilde. MCO mane óilde Movement Control Order en hoó de no. Toi e jinis onorattú kiyólla ki matát raká foribo de, tiañ faile, foicá faile, ozata hóros no goríyore, ham mane hono ekkán important ham sára hóros no goríyore saving goron óilde zoruri. Onorar family asé decór mazé, hono en hono manúic asé, ere hodún manúic asé de, foicá hori no de, baf mare no de, nizor bou fuaindore no de, ere hóros gorí fele. Ekka ekka mane altu faltu ham gorí hóros gorí fele. Onorattú ekkán baf goron, onorar fuain óile, zarar fuain accón, baf ma asé, biya cádi no goron, ekkán, ar zarar family asé, baf ma asé, family asé, bou fuain asé decór mazé, hítarattú ekkán fikir gora foribo onorattú. Onora háiyore furai felaile, onorar fuain sáin hone sar, onorar baf mare hone sar, onno kiyé to hone, hone kiyé onorar baf mare, nizor baf ma, nizor baf ma biya de no na iba. Nizor baf ma biya, nizor baf mare nizottú sala foribo, ar ekzonor acá loi boi tái no faribo. Añára ere zedún duk faiyóre aiccí, ze kiyó bulla aiccé, kiyó áñçi aiccé, kiyó zendilla gori fore aiccé. Lekin aái baade añárattú gaa zettót leço ói giyé, din forai giyé. Bát hái no fare de ek mac forai giyé, faní hái no fare de dui háfta forai giyé. Ere aái baade zettót gaar bol ekkána gori taza óiye, smartphone uggwá loi ar ekzonore call goron, ar ekzonore message goron, ar ekzonore zalon, endilla no. Añárattú báfa foribo. Malaysiar mazé cíkkito hom manúic, elóm wala hom manúic. Añára Rohingyar bútore, añára Rohingyar bútore elóm wala hom, be elóm beci. Etolla zara elóm sára manúic asé, ítarar hoódde video no sáriban, honikka mazé share no goriban, post no goriban, Facebook ot ók, WhatsApp ot ók, ar zara foicá hori, zara aijja duk fán foicá hori loire salam hái no faron, bát hái no faron, hítarar hotá hoódde. Maincóttu udár lon no faron, nizottú saving gora foribo tiañ. Ar ekzon asón, one yó zengori asón, ar ekzonottú zalla giya goron, hítara yó de zengori funding gorer, ar ekzonottú udár level asón de, híte yó de zendilla uggwá manúic. Onar dike zera Malaysiar mazé aiccí tará de. Kiyóttu duk laibo, ere bout manúic asé, beggúne hono duk no faibo, nile no hotá, inottu bout kiyóttu duk laibo. Ar kiyó báfi son onora, one zodi óile, one zodi elóm wala manúic óile, one zodi ar uggwá maincóre gom hotá hoito saile, onorattu ki hotá gom hoó foribo, yián onora báfi son. Añárattu ze hotá hoó foribo, hámaká endilla no, onorattu akkol asé, Allaye akkol diye, akkol mozin, akkolore estemal goró. Ze decór mazé asó, e decór mazé cúdu añára hái hái añára zindigi furaile no óibo. Añárattu ekkán zindigi asé, aijja hái, aijja fai tolof, hailla tolof, ekiyot nai. Añárattu ar ekzonor hañsé atta no forer. UNHCR e zindigi bór dibo buli hotá asé niki? Nize ham ór no né? Ek mace en hono manúic asé né, 1200, 1300, 1400 mila tiañ no fade, bohomor hotá hoiyé de. Iín beci dhoóñr dhoóñr issue, ene nizera nize nize hoói no fare de añára, keén gorér de yián añára nize nize hoói no fare, ar ekzone deké de, ziín hórafi goré nize, híin ar ekzone deké de, nize no deké, nize zetún hon sebok no óiyo, sebok no ahá, hétodin añára no buzí. Hono ekkán jinis loss en hoó de, honodin añára loss zetodin no ói, etodin añára hoói no fari, guná ar no ahá de, etodin hoói no fari. Te endilla ekkán jinis ziyán añárattu Ehónor thaimor mazé ibá beci zoruri óile añárattú baáre no dhalon. Honó Facebookor mazé honó video no dhalon ba no don, post no goron. Ar honíkkare call gorí ere galali no goron. Onoré añára hotá hoói din, mobailor mazé añára endilla hotá hoói din, añárattú honíkka no fai endilla dháron niki? Ín beggún hókumotor átor mazé mobail, tracing or no né, record or no né, tracking no né, beggún or, añára no hoói no fari de. Beggún hókumotor átor mazé asé. One ekkán hóraf hotá hoiyón har átor mazé, híyan hámaká ítara giya goré. Hókumot ín kiyólla asé de, hókumot ín decólla asé de. Decór mazé edún zedún hórafi ham solibó, híinolla bóli ore ítara asé de. Ítarare añárattú special thanks Malaysian government to facilitate us, to allow us to stay in Malaysia. Bout ki Facebookor mazé beci hatred comments goré de yíanolla bóli ore kiyó onorá zuab no diyon. Zuab dibolla onoráttu dur giyan zodi no tákile onorá nize mare tákiban, onorá no zaginile onorá nize mare tákiban. Kessú zuab diya no foré honíkkare. No hono Zaforore galali gorá no foré, no hono areggúa community memberore galali gorá no foré, no hono e decóttu maincóre galali gorá no foré. Honíkkare kessú gorá no foré. Onorá ze zeddúrot asón, eddúrot safe tákon. Tar baade óilde nize basón, ar ekzonore basón. Toi acá gorí onorá zeddúr hotá hoiyí, yián mazé kissú búl tul tákile añáráre maf gorí diyon. Ar óilde zará añárar Rohingya báiyain asé, ó, arekkán hotá, ziyán ere social media mazé hodún news media asé, añára zeddúr zani, eddúr óilde news media, news mane de Facebookor mazé kissú honó ekkán issue loi ere zanai dibolla, honó uggúa manúic awareness diba hoó añára. Facebook, news media mane ó de cúdu hóbor goron ar ekzonor tanatani goron endilla no. News media mane óilde awareness yián ekkán de. Honó ekkán jinis no zane híyan zanai don. Te e hálotor mazé zará YouTube channel asé, zará YouTube mazé TRP lla use goron ba honó zone awareness lla goron, endilla hodún video onorá no banaiban. E hálotor mazé Malaysiar mazé honó issue soler de endilla honíkka video no banaiban. Añárar request eri, añára uggúa youth hísabe, añárattú Malaysiar mazé Rohingya youth hísabe, onoráre ekkán aros gorá zar. Zará video Malaysiar mazé banon, video zará banan channel ítara nam no dóri, lekin zará fúniban ítara hoi fariban endilla video, honó video no banaiban. Ar bidecóttu zará endilla hodún jinis loi video banan ítara mana gorer. Ei issue yián zetodin settle no óiye, zetodin hon no tame, etodin hon onoráttu honó video bana no foribo. Eçé ar issue, eçé bútore zará manúic asé ítara hókumotor loi ítara investigation gore, hókumote ítara dekíbo. Onoráttu hín loi tanatani gore no, honó news onorá publish no goriba no hín loi. Te yián hoiyóre añár live eddúr céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.